Ҳаҭыр зқәу аиҩызцәа, ашықәс ҿыц ишәзаанагааит агәырӷьара, аччара, алахҿыхра. Адырраҭара «Аҟәыԥҷа» иаамҭоуп, иахьа ацасны даҳҭоуп Сирада Кьышьмариа-ԥҳа. Шәааи, ҳалзыӡырҩып. Сирада, бзиала баабеит! Сирада, ара абас! Шаҟа быԥшӡоу иахьа! Иԥшәу закәи, Сирада? Сара иахьа асҭыԥҳа соуп. Аферым, ус анакәха, бара ажәеинраалақәа рацәаны баҳзаԥхьозар акәхап иахьа. Аиеи. Аҟәыԥҷа бгәалаҟазаара зеиԥшрои? Ибзиоуп. Ус анакәха, ахәмарра базыхиоума? Аиеи. Ҳцама? Аиеи. Баала. Агәабзиара, агәамч, аманшәалара ишәыдысныҳәалоит абри ашықәс ҿыц иалоу, зегь шәгәырӷьарац асаанала, агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Уа, Ҷыҷын, уааи, амашьына аахәа! Ибзиоуп, иаахәа. Уара иаахәа, абри ашьха уеилахәгылзаап. Ибзиоуп, иаахәа. Уара ари иаго џьушьома? Амашьына аахәаны, амшын ахь ҳцалап, улацәа рахь ҳцалап, сылацәа рахь ҳцалап, дииди иҳабаргәызеи? Ибзиоуп, иаахәа. Ажәа иреиӷьу ма аҭахуп, аҽаҩра аҭахуп, ажәа хаа зҳәо ауаҩы ргәаҵа ҭыҵуам аӡәырҩы, абри хысуеит аҵаны, абри шиашоу хаҵаны, еизыхәҭоу еиҳабгьы еиҵбгьы, ҳцәажәарц ҳахәҭоуп зегьы. Нышьыбжьеиқәа сышьҭа, харала викас икахҷоит аԥича. Хрубжьеиқәа сышьҭа, сара саԥсыуоуп, сынхоит Аԥсны. Сара саԥсыуоуп, сбызшәа ԥсыжәоуп, сынхоит Аԥсны. Сирада, иахьа даараӡа быԥшӡоуп. Исзеиҭабҳәарц сҭахуп, бара шаҟа бхыҵуеи? 3 шықәса. Ахәыҷбаҳчахь бныҟәома? Аиеи. Иахьӡуи? Ашәҵыс. Уажәы ашықәс ҿыц иадҳәалан, аныҳәа шәымазма ахәыҷбаҳчаҿы? Аиеи. Иҟабҵоз бара? Скәашон. Уаҳа? Концерт ҳаман иахьа. Аҳамҭақәа ҳырҭеит. Иҭааз аҳамҭа? Аконфеҭқәа. Базыԥшызма бара уи? Уаҳа иҟабҵозои аныҳәаҿы? Аныҳәаҿы скәашон, ашәақәа сҳәон. Ашәаҳәашьа бдыруама бара? Аиеи. Бгәаанагарала, ашықәс ҿыц аҿы асҭыԥҳа иҟалҵои? Аҵаа бабаду дахьицу иҟалҵо асҭыԥҳа? Асҭыԥҳа бабаду дицхраауеит. Дабаицхраауеи? Ахәыҷқәа аҳамҭақәа урҭо, аҳамҭақәа хзаауго. Аҵаа бабаду дҟамлар, асҭыԥҳа иҟалҵои? Асҭыԥҳа уи мацара даауеит. Мацара даауа. Аҟәыԥҷа. Нас бара сынтәа бицхраауама аҵаа бабаду аҳамҭақәа рысшара? Аиеи. Шәышԥаԥыло ашықәс ҿыц шәара шәҭаацәара рҿы, шәабацои, шәабаԥыло? Ҳара ҳцоит ақыҭарахь. Иахьӡуи ақыҭа? Ҷлоу. Ааи, ибымада бара Ҷлоу? Бабукеи нанукеи. А, бабукеи нанукеи банцо аҳамҭақәа рзыбгома? Аиеи. Ирзыбгои? Нанука бзиала быдакәыла. Дадука бзиа ибои? Бабука аконфетқәа. Ба биеиԥш аконфетқәа бзиа ибома? Ирыхьӡгои аконфетқәа Бука бзиа ибо? Аланка. Аферым. Бзиоуп. Уаҳа ашықәс ҿыц аҿы аҳамҭақәа зыҟабҵода бара? Сподружкақәа. Ирацәаҩны ибымоума? Аиеи. Ирыхьӡқәои? Сана, Саломеиа, Мира, Софа. Аҳа. Имаӡамзар ирзыҟабҵои? Исабҳәома? Амагазин ахь сцаны иасҳәоит, аигрушкақәа убрахь иҭасҵо. Кукла Лол бзиа рбо. Бара бгәаанагарала, Сирада, ашықәс ҿыц иарбан ныҳәо, иҟарҵои ашықәс ҿыц аҿы, идыргылои ашықәс ҿыц анааиуа? Аԥса ддыргылоит. Бара ибыргылахьоума? Аиеи. Бхала ибырхиама? Аиеи. Изеиԥшрои быԥсаҵ ҵла, аԥштәыс иамои? Акаԥшь, аеж, ашкәакәа, ашьац ԥшшәы. Аферым, идуума быԥсаҵ ҵла? Аҟәыпҷа, ус анакәха, хымԥада бара бҭаацәа рахь сынтәа аҵаа бабаду дааироуп. Усоума? Аиеи. Дышәзаауама нас? Мама акәарба аантәан, сара ателефон сахәаԥшуан, бабаду дааины аҳамҭақәа иааигеит. Дышԥааи, бара иџьабымшьаӡеи иара данааи? Дыббазма? Мамоу. Дыббарц бҭахызар ишԥаабҵо бара сынтәа? Ашьшьыҳәа сбоит еилырганы. Бабатәоу? Адиван. Нас бизыԥшызаауама? Аха дмаар банибалак? Бабаду дызбеит ахәыҷбаҳча. Дыббазма? Иҽиҵәахуазма, иҟаиҵоз? Дааины аҳамҭақәа ҳриҭеит, ажәеинраалақәа ҳҳәеит. Иарбан жәеинраалоу бара изыбҳәаз? Ҽаанбзиала. Ҳаргьы ҳзыбҳәома? Ҽаанбзиала, ҽаанбзиала, иаҳзааит ашықәс ҿыц, шьапымшыла мышьҭа бзиала, ҳҭалеит ашықәс ҿыц. Аферым! Уаҳа ибдыруама бара ажәеинраалақәа? Аиеи. Иарбани, баҳзаԥхьа. Ажәа иреиӷьу мҩаԥгахуп, аҽажәарак раҭахуп, ажәа хаа зҳәо ауаҩы ргәаҵа дҭыҵуам аӡәырҩы. Абри хысуа икаҵаны, абри шиашоу хаҵаны, еишьҭахьтәу еиҳабгьы еиҵбгьы, ҳцәажәарц ҳахҭоуп зегьы. Аферым, Сирада! Астол шәырхиома ашықәс ҿыц аҿы? Иқәышәҵои, мама блыцхраауама афатә аҵара? Аџьаԥсындал, абысҭа, ашә, акәыд. Бара бзиа иббои убарҭ еиқәбыԥхьаӡақәаз рахь еиҳараӡак? Ачаи иахьӡу. Аҵаа бабаду бзиа ибо. Асас бзиа ибоит ахш, ашоколад. Аферым, ус бҳәеит, сынтәа стәаны сизыԥшызаауеит. Ашоколад избырхиома, ахш изыҟабҵома даарц азыҳәан? Аиеи. Уаҳа? Бышԥаиԥыло? Иазцеит сара, иахьа дмааӡеит. Иахьа дмааӡеи? Нас уаха иҵегьы иҟабҵома? Аиеи. Иара инаигӡартә ибҭаху бара? Бызиҳәо? Акукла, аколиаска. Аколиаска акуклахь бырцәалоу? Аферым, бааи бареи сареи ҳаалаган аҵаа бабаду асалам шәҟәы изынаҳашьҭып. Аиеи. Бзиоума? Иҳаиуеит уажәы. Сирада, иҭабуп ҳәа басҳәарц сҭахуп бахьааиз, бара аҟәыпҷа, ашықәс ҿыц ибзаанагаат аҩызцәа рацәаӡаны. Шаҟа бҭаху аҳамҭақәа. Усоума? Аиеи. Абри аҳамҭагь бара ибтәуп. Иҭабуп бахьааз. Бысҭ. Бзиараз? Аҩызцәа, ҽанбзиала шәнеиааит.